Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Enewa tsopano amaliza maphunziro awo omwe anatenga chaka ndi miyezi 6. Iwo watu akachoka pano akhala kupita ku mayuniti osiyana-siyana a Malawi Defence Force komwe atumizidwa kuti akayambe kugwira ntchito yawo ya usilikali ngati olamula asilikali. Popitilira ndi mwambo wathu olemekezeka a president athu amayi ndi abambo, posachedwapa ndi kuperekani m'manja mwa yemwe akulamula pereteyu Lieutenant Colonel Chance Chembezi yemwe agube ndi kubwera patsogolo apa kudzapempha inu a president kuti pereteyu agube pozungulira m'bwalomu poyamba poponya miyendo yawo pang'ono-pang'ono zija muchingerezi timati slow time, ndipo kenaka poponya miyendo yawo mofulumira zija muchingerezi timati quick time. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, allow me now to hand you over to the parade commander, Lieutenant Colonel Chance Chembezi, to proceed with the parade program. Parade commander. Chimene chikuchitika tsopano nchokuti amene akutsogolera perete ameneyu anapita kukapempha chilolezo kwa mtsogoleri wa dziko lino popeza athapita mthalika kuti tiloleni kuti tikuonetseni perete mmene tichitira kuno. Ndipo pakadali pano pereteyo wayamba ndithu. Kupangira kwanza tamena kuti mvera pa MBC Radio 1 ndiye kuti kumbali inayi kuli awo amene akumaliza maphunziro awo amene avala za khaki, kwinaku kuli ena amene avala zija zofira kuntunda ndi mathalauza okuda, ndiye akuyamba kumeneko kuti achite perete wawo m'bwaloli. Amene afotokozera kuti pereteyu adzikhala mu ndondomeko zosiyana-siyana, pena adziyenda pang'ono-pang'ono ija amati slow march, kenako quick march, koma adzitero kumazungulira nkumakadutsa pamene pali mtsogoleri wa dziko lino kumpasa ulemu. Kuti chisangalalo ndithu anthu angowaona anyamata ndi asikana amenewa kuti akuyamba pereteyo, chisangalalo kombera m'manja. Nde tikuona ndithu kuti perete afuna ayambe tsopano atembenuka kudzatembenukanso zizungu zawo zija zachisilikali za about 10 ndi zina zote ndi zimene zikumveka ndithu m'bwalomo, kusonyeza kuti pereteyo wayamba tsopano. Izikuoneka zosangalatsa kuona mmene asilikali akusunthira matupi awo kuti akhale mudongosolo bwinobwino, mundandanda bwinobwino. Ndiye tikaona mizere ya awo akhaki ilipo ndithu pafupifupi 12. Ndithu mizere ya 12 ikhoza makhala ngati mwina pa mzere uliwonse akumakhalapo 8 kapena 9 amodzi, koma pa mizere ikumakhala iwiri ndi ngati watsogolera wawo, ena awiri watsogolera wawo, mizere nanso ili watsogolera wawo,
chimodzimodzinso mbali inayi ya amene avala zofira kuntunda ndi za black matrauza black kumasiku ndithu ndi mmene zikukhalira komatu mmene mtsono muli dongosolo ndipo ayi zosangalatsa kwambiri ndithu mwambo uchititsa chidwi kapena titikaso zomwe zichitikira kuno ku ground la Mafco kusalima mboma limene la Salima kumene mtsogoleri wa dziko lino Profesa Kabila Mutharika akufuna kukhazikitsa asilikali amene nditaonanso bandi yawo ya asilikali ndikuti ndimene kutsogolera zimenezi perede wayamba ndithu apapa ndeya kuti perede uyu wayamba ndi woyenda pang'ono wa slow motion. They will be on eyes right. This is an honor that is accorded to the Commander-in-Chief during parade, and as such, I will request only His Excellency the President to stand for the honor. As already stated, the parade is formed up by our distinguished officer cadets dressed in gabardines and the backup troops who are dressed in red tunics, black trousers, and maroon berets are troops from the Parachute Battalion. And to spice up the parade, we have the Malawi Defense Force Brass Band, which is dressed in red tunics. Olemekezeka a President Tatu Amai Ndabambo. Apatu taona kuti mkulu amene akulamula pereteyu Lieutenant Colonel Chance Chembezi walamula tsopano kuti makadetiwa ndi asilikaliwa ayambe kuguba poyamba poponya miyendo yawo pang'ono zija muchingelezi timati slow time. Ndipoti iwowa akazungulira adzalamulidwanso kuti ayambe kuponya miyendo yawo mofulumira zija muchingelezi timati quick time. Olemekezeka a President Tatu Amai Ndabambo tikaonetsetsa m'bwalomu tiona kuti maofisala awiri anyamula mbendera zaulemu. Tonse tikupemphedwa kuti mbendera zaulemu zimenezi zikamadutsa ndi pafupi pamene ife takhala tidziyimirira popereka ulemu wake. Komatu asilikaliwa akamadutsa ku nsanja kuno adzakhala ali pa eyes right. Utu ndi ulemu umene umaperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko yekha monga iye mkulu wa asilikali, ndipo apo ndidzapempha a president wokha kuti adzayimirire ndi kulandira ulemu wawo. Balomu tikuona kuti muli maofisa cadet ndipo asilikali amene akuwaperekeza ndi amene tikuwaona avala zofira wa iwo watu amachokera ku Parachute Battalion. Awatu ndi asilikali aja amadziwika bwino kuti amadumpha mu ndege pogwiritsa ntchito ma parachute. A President Tatu kudutsatu patsogolo panupo pakali pano ndi mkulu amene akulamula pereteyu Lieutenant Colonel Chance Chembezi. Ndipo division number 1 akulamula ndi officer cadet Precious Kampala. Division number 2 akulamula ndi officer cadet Dungani Msowoya. Ndipo division number 3 akulamula ndi officer cadet Bowazi Mkama. Division number 4 akulamula ndi officer cadet Tabo Chirambo. Ndipemphe pamene mbendera za ulemu zikudutsa tatiyeni kunsanja kuno tonse tiyime. Division number 5 akulamula ndi officer cadet Precious Mkwina. Ndipo division number 6 amene akulamula ndi officer cadet Collins Pili. Amene anyamula mbendera za ulemu ndi Lieutenant Aram Simwaka ndiponso Lieutenant Crispin Pili. Amene akuperekeza mbendera za ulemu ndi Staff Sergeant Frederick Chitekwa ndi Staff Sergeant Henry Kembo.
ndipo parade regimental sergeant major ndi warrant officer class 1 James Mbelele. Tikale. Division number 7 akulamula ndi Lieutenant Stephen Musa. Ndipo division number 8 akulamula ndi Lieutenant Jessica Kamwana. Division number 9 akulamula ndi Lieutenant Hastings Nyekanyeka. Ndipo division number 10 imene yangotutsa patsogolo panuyo bwana akulamula ndi Lieutenant Joseph Curtis Nyirenda. Division number 11 akulamula ndi Lieutenant Daliso Mumbuza. Ndipo division yomaliza imene ili division number 12 amene akulamula ndi Lieutenant Daniel Jihu Chilambula. Ndipo kumbuyo kwenikweniko kuli wachiwiri kwa amene akulamula periteyo amene pa Chingerezi timati parade second in command ameneyu ndi Captain Priscilla Somanje. Parade coordinator amene akuyendetsa kuti pereteseyu aoneke bwino ameneyu ndi Lieutenant Dave Mwai Madziatera. Mkulu wa asilikali amabacha Director of Music ameneyo ndi Colonel Levson Chisambi. Ndipo Drum Sergeant Major ndi Sergeant Chipirilo Siware. Apapa ndikuti perete uchali mkati me anafotokozera amene akuyendetsa mwambo uno Lieutenant Colonel Paul Chiphwanya kuti pereteyo akhale m'magawo angapo. Gawo loyambali ndili chakuti slow motion akuyenda ndithu pang'ono nde amafotokoza ndithu kuti ayi kutsogoloko awavala za khaki ndi makadeti amene akhazikitsidwa lino ngati maofisa cadets. Koma amene ali kumbuyo kwawo amene wandi asilikali aku parachute battalion aja amene amadupha mlengalenga amene akukhala ngati kugwirizira mwambo kugwirizira anamwali okuwaperekeza kuti ayi tikulemekezani kuti muyambe ntchito yawo. Nde kukubwera kutsopano kukhale gawo lachiwiri lija la quick match imene perete itsopano aziyendano mwandawala ndithu. Nde tikuona amene akutsogola pereteyi wakhala ngati chodulira iyeyo kuti akafike kutsogolo akayambitsenso ndithu imene ya quick match. Komano amene afotokozera mja ndithu kuti ayi ndi mwambo osangalatsa, mwambo wa pamwamba kwambiri. Ndipo bandi imene kwatsogolera kuti perete imeneyi akhale wabwino okoma chotere ndi ja MDF Brass Band. Zonse zichitika ndithu pa bwalo lake limeneli la Mafo Salima. Ife pano pa MBC Radio 1, MBC TV kupatsirani tsatanetsatane wa zimenezi monga manthu wa mawayilesi ndi makanema pano pa Malawi. Ndipo khapo ndithu mungapeze zimenezi zikuulutsidwa live imene tikuchitira kuno. Kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika maudindo wake ngati mtsogoleri wa nkhondo ku Malawi ndamene akutsogolera mwambo umeneyo, ndamene avomereze kuwatchula kuti ayi tsopano ine maofisa cadets poseda pompa akangomaliza ndithu perete amene akuyenda. Tunena kuti anthuwa alipo 122, 26 amayi, 96 abambo. Ndipo 10 mwa iwo kuchokera mayiko ena amene tawandikana nawo amene nawo pa ubale omaphunzitsira asilikali ena amene zachitikira kunoko. Ena mwa iwo ya wayamba tsopano uchama tichani quick match uchi. Koditu kwa amene mulitsatira pa wireless kuli zosangalatsa kuno. Dongosolo kuwala zimene zili kuno zosangalatsa kwambiri. Nde ayi ndiye nditsatire ndithu dzimveranso ndithu awa Chiphwanya akufotokoza kumatchula amene akutsogolera mbali na iliyonse. Deeply steeped in cultural and historical significance, serving as an emotional reminder of the traditions that bind the military together. Military parades, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, have long been associated with pivotal national events and symbolize the unity, strength, and resilience of our defense force.
During the commissioning ceremony of officer cadets, distinguished ladies and gentlemen, military parades serve a dual purpose that extends beyond mere tradition. Firstly, they honor the rich heritage of our military, showcasing the values, history, and pride that have shaped our armed forces over the years. These parades, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, are not just displays of military precision, they are a celebration of the enduring spirit and legacy that our military represents. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, military parades also provide a vital platform to recognize and celebrate the dedication and commitment of the officer cadets throughout their rigorous training. These young men and women have undergone extensive preparation, demonstrating immense resilience, discipline, and a steadfast commitment to their personal and professional development. Their journey has not been easy. It is marked by long hours, challenging exercises, and the need to develop both leadership skills and tactical knowledge. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment, komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.